Bersama saya Vitus Polikarpus Surung Simanulang. Kita bertemu kembali dalam live streaming dalam praktek penulisan Bibel dalam aksara Batak Toba. Dalam streaming sebelumnya kita sudah menuliskan surat kepada Perkenalkan, nama saya Vitus surat kepada orang Ibrani, Hebrew live streaming 8 dalam praktek penulisan. Sekarang kita akan berlatih menulis Hebrew 9. Dalam penulisan aksara Batak ini, surat kepada orang Ibrani, Hebrew live streaming 8 dalam praktek. Kita akan menggunakan font Toba, kita gunakan di komputer. Jadi penulisan ini menggunakan font di komputer. Di dalam penulisan kali ini, jika bertemu masalah adanya kata yang mengandung double konsonan di awal ataupun di akhir suatu kata, terpaksa harus kita gunakan pangolat di salah satu huruf, apakah itu huruf awalnya atau huruf akhirnya, karena terkadang muncul kata-kata serapan yang bukan bahasa Batak asli, maka kita perlakukan sebagai bahasa serapan, kata serapan, dan kita buat penulisannya dengan menambahkan pangolat di salah satu huruf depannya atau huruf akhirnya. Mari kita mulai. Kita buka Word di sini. Kita akan tuliskan ayat demi ayat. Jadi penulisan aksaranya di akhir setiap ayat. Hebrew 9 ini cukup panjang. Ada sekitar 28 ayat dan per ayatnya sebagian itu panjang-panjang juga. Setiap kali merubah ke salah satu akhir ayat, kita harus ganti fontnya menjadi font Toba. Kita mulai dari judulnya. Hebrew 9. Langsung ke akhir ayat 1. Asa adong dunian ini dia otomatis menjadi caps lock, maka kita ganti A. Asa adong donian nang dina perjului akka uhum ni parhaladoon. Rodi jorona marrumang tanoon. Oke, jika sudah selesai kita tuliskan, kita baca. Asa adong donian nang di naparjului akka uhum ni parhaladoon rodi jorona marrumang tanoon. Jika sudah benar, kita simpan.
Kita lanjut ke ayat 2. Ai di Paulido inganan perjului, inganan julu-jului. Di Bagasanido parpalituani. Rodi meja dohot roti namar hadohoan. Ido namar goar nabadia. Oke, kita baca. Ai di Paulido inganan julu-ului di Bagasani ido parpalituani rodi meja dohot rotina mar hadohoan idona margoar nabadia. Kita simpan. Kita lanjut dengan ayat 3. Alai di pudini, kita ganti dulu fontnya. Alai di pudini ribbe-ribbe paduahoni do inganan namar goar nabadia situtu. Oke, kita baca. Alai dipudini ribbe-ribbe paduahonido inganan namar goar nabadia situtu. Kita simpan. Kita lanjut ke ayat 4. Di situ langgatan pardaupaan sere dohot poti perpadanan nani lapisan saluhut dohot sere. Di bagasanna do guri-guri sere namarisi mannai dotukot nisi Aron na martuburi. Rodi batu panuratan padani. Oke, ayat 4 ini kita insert break. Baik, break. Lalu kita baca. Di sido langgatan
pardaupaan sere dohot poti parpadanan nani lapisan saluhut dohot sere di bagasan nado guri-guri sere namarisi mannai dohot tukot ni si Aron namartuburi rodi batu panuratan padani. Oke, kita simpan. Kita lanjut ke ayat 5. Jala di atasna kerubim di hasangapon na mangalinggumi lakop pardengganani idang tarhataho ni saunari sada-sada. Oke, kita baca. Ini bukan ju tapi ja. Jala di atasna kerubim di hasangapon na mangalinggumi lakop pardengganani idang tarhataho ni saunari sada-sada. Simpan. Kita lanjut ayat 6. Dung songoni di pauli gabe manotong ma bongot akamalim tu bagasan inganan julu-jului mangulahon parhaladoni Oke, kita baca. Dung songoni ini harus kita pisah dengan di. Dung songoni di pauli gabe manotong ma bongot akamalim tu bagasan inganan julu-ului mangulahon parhaladoni. Kita simpan. Kita lanjut ayat 7. Alai tu bagasan napa dua honi holan situ animalimido jaladang terbahen somatat mudar si pelehononna alani dirina dohot alani dosa
ha otoon ni bangsoi. Kita baca. Alai tu bagasan na padua honi holan situani malimido jala idang trabahen somatat mudar si pelehononna alani dirina dohot alani dosa ha otoon ni bangsoi. Simpan. Ayat 8. Marhite-hite ido. Dipatuduhon to di parbadiai. Pabuana so di papatar dope. Dalat tu nabadiyai. Salaling hot dope. Joro na parjoloi. Kita baca. Marhite-hite ido dipatuduhon to di parbadiai pabua naso di papatar dope dalat tu nabadiai saleleng hot dope joro na parjoloi. Kita simpan. Sekarang kita lanjutkan ayat 9. Tudu-tudu titikion noaeng. Ay di pelehod do disi. Si lehon dohot pelean akan nasotuk pasonakon situtu panggora ni roha ni namar haladui. Oke, kita baca. Tudu-tudu tutikion nuaeng ay di pelehod do disi si lehon dohot pelean akana sotuk pasonakon situtu panggora ni roha ni na marhaladui. Oke, kita simpan. Ayat 10 kita insert break. Ak kasipanganon ini bukan tapi ang. Kita ganti fontnya. Coba. Akka si panganon dohot si inumon. Diragam ni padidion
Sabingdui. Hatigoran ni sibuk. Akkana pinatikonna. Paimaro arena. Patikosson. Kita baca. Akka di panganon dohot si inumon diragam ni paddidion ini bukan i ini di surat i tapi i di surat i. Sabingdui hatigoran ni sibuk akkana pinatikon akkana pinatikonna paimaro arina patikosson. Kita simpan. Ayat 11. Alairodo Kristus. Ibana do situan ni malim. Nyakka parulian. Nanaing Roy. Jalan sahali ido. Dibongoti. Nasun badiai. Marhitesian joro. Naubalga. Jalana mauliutus. Naso pinauli ni tangan. Nasosian panopaonon. Oke, kita baca. Alairodo Kristus. Ibana do situani malim niakka parulian. Nanaing Roy. Jala nasahali ido dibongoti nasun badiai. Marhitesian jorona ubalga jalana mauliutus. Naso pinauli ni tangan. Nasosian panopaonon. Simpan. Ayat 12. Kita insert break, baik break. Idada marhite-hite. Mudarnya kahabing. Raduk. Manak-anak ni lubu. Tung marhite-hite.
mudarna sadiri. Gabe di patupa haluaon. Saliling-liling na. Kita baca. Idada marhite-hite mudarni akka. Nah, ini bukan i nanti surat i, kita hapus. Anak di surat i. Idada marhite-hite mudarni akka habing raduk. Manang anakni lubu. Tung marhite-hite mudarna sadiri. Gabe di patupa haluaon saliling-liling na. Simpan. Ayat 13. Aigari mudarni habing. Habing raduk. Aigari mudarni habing raduk. Dohot jonggi. Dohot lobu. Naung di parsirangongi. Dipistikon. Tuak kanaramun. Makkorhon. Hayason nisibuk. Agari mudar ni. Ini bukan inan di surat i. Anak di surat i. Aigari mudar ni habing raduk. Dohot jonggi. Dohot lobu. Naung di pars sirangongi. Ini bukan inan di surat i, tapi anak di surat i. Naung di parsirangongi dipistikon tuak kanaramun. Makkorhon nah ini masih kurang. Hayason. Makkorhon hayason ni sibuk. Oke, kita simpan. Ayat 14. Di dalam tumakas. Memudarni Kristusi. Payason rohamuna. Sianaka ulaon. Hamatean. Lahomangoloy. Debatasi parangului.
Ai di pelehod do dirina mangoloi dirina so marlidang tu debata marhite-hite toddi na manotongi. Oke, kita baca kembali. I dalam tumakas ma mudarni Kristusi payasson rohamuna sian akka ulaon hamatean laho mangoloi debata siparngului ai dipelehodo dirina somarlidang tu debata marhite-hite toddina manotongi. Kita simpan. Ayat 15. Jadi alanion ubahin na gabi Pangulo di Padan. Nah, di sini ada dibuat dalam kurung testamen. Maka T yang di akhir kata testamen harus kita buat pengolat. Kata sendiri. Jadi seperti ini ya. Testamen nai baru ibana. Asa dicalo akan terjui baga-bagai ima siteanon nasa olo mo bay dung juladong namate lau pasahon akka pangalausion uju di Padan na perjulai. Jadi alanion ubahin nagabi Pangulo ni Padan manang testamen nai baru ibana asa dijalau akana tarjui baga-bagai ima siteanon naso olo mu bayi dung jolo adong namate laho pasaehon akka pangalausion
wujudi padanna parjului. Kita simpan. Ayat 16. Ayang guadong padan testamen. Ikon tadap mate si bahen testameni. Kita baca. Ay anggo adong padan testamen ikon tadap mate si bahen testameni. Simpan. Ayat 17. Adung pemati halaki. Asahot testameni. Ay datung margugui saliling mangulu dupe na mabahesa. Adung pemate halaki asahot testameni. Ay datung margugui saliling mangulu dupe na mabahesa. Simpan. Niat ayat 18 kita insert break. Ainang padan na parjului marhite-hite mudar dui kita ganti dulu fontnya. Pasahat. Kita baca. Enang padanna parjului marhite-hite mudar dui di pasahat. Ayat 19. Edung di hatahun si Musa tu sadok na toropi nasatona mangihut ton patiki dibuat ma mudarnianak
nilubu dohot habing radduk mardongan aek hapas narara dohot limut isop dipispisima pustahai sadiri rodi sadok natoropi kita baca edung di hatahun ini bukan di kita ganti si edung di hatahun sumusa tu sadok natoropi nasatona mangihutton patiki dibuat ma mudarni anak nilubu dohot ini bukan inani surat i tetapi anak ni surat i dohot habing radduk mardongan aek hapas narara dohot limut dohot limuti dohot limut isop dipispisima pustahai sadiri rodi sadok natoropi simpan ayat 20 huhut madidok on mamudar ni padan nan yaturhon ni debata di hamu oke kita baca kembali huhut madidok on mamudar ni padan nan yaturhon ni debata di hamu simpan ayat 21 lossongonima dipispison mudari tujoroi dohot tusaluhut ula-ula nabadiyai kita ganti dulu fontnya oke kita baca laus songonima dipispison mudari tujoroi dohot tusaluhut ula-ula nabadiyai kita simpan ayat 22 jalahira saluhut nado kita ganti dulu fontnya
Jala hira saluhutna do diurasi marhite-hite mudar mangihutton patiki jala holan marhite-hite nama duruson mudar tulus hasasaan. Oke, kita baca kembali. Ini bukan ju tapi jala, ja. Jala hira saluhut na do diurasi marhite-hite mudar mangihutton patiki jala holan marhite-hite nama duruson mudar tulus hasesaan. Kita simpan. Ayat 23. Asai kosongonido diurasi na tiniru siana di Banua Gicangi alaina di Banua Gicangi hian marhitesian pelean naumangat do Oke, kita baca. Ini bukan u, a. Asa ikor songonido diurasi na tiniru sianna di Banua Gicangi alai na di Banua Gicangi hian marhitesian pelean naumangat do. Simpan. Ayat 24. Aidada bongot Kristus tu bagasan na badia na pinauli ni tangan kobaran ni nasitongi tung tu bagasan Banua Gincang sendiri do lahu patuduhan dirina nuaing dia dopan di bata humok kopita
Kita baca. Aidada bongot Kristus tu bagasan na badia na pinaulini tangan kubaran ni nasitongi tung tu bagasan banua gijang sadiri do lahu patuduhon dirina nuaeng diadopan ni dewata humok kopita. Simpan. Ayat 25. Idadalaho mamelehod dirina jojot. Songon situan ni malimi. Nama bongoti nabadiyai jojor taon marhite-hite mudar ni na leban. Kita baca. Idadalaho mamelehon dirina jot-jot songon situani malimi. Nama bongoti na badiai jojor taon marhite-hite mudarni na leban. Simpan. Ayat 26. Auti ikut jojot maibana marsitaonon olat ni hau ojak ni hasyanganon. Asa sahali do gabe patar ibana di ujungnya karyon lau pasohot terdosai binahin nina pinilehon nai dirina auti ikon jojot ma ibana marsitaonon olat ni hau ojak ni hasyanganon asa sahali do gabe patar ibana di ujung ni akka arion laho pasohot ton dosai binahin ni na pinelehon nai dirina. Ayat 27. Songon na petujolma mate sahali dungi uhumi songon na petujolma mate sahali dungi uhumi
Kita simpan. Ayat 28. Songonido nang Kristus. Naung sahali di pasahat lahoma morsan dosa ni natoropi. Alai pa dua halihon idada alani dosa. Tarida may ibana disi. Mattat haluaon. Diakkana pai may mahon ibana. Oke, kita baca. Ini kita insert break dulu. Insert back break. Oke, ayat 28 kita baca. Songonido. Di sini kurang eng. Songonido nang Kristus. Naung sahalido pasahat laho mamorsan. Naung sahali di pasahat laho mamorsan dosa ni natoropi alai padua halihon. Ini kurang pangolat. Idada alani dosa tarida ma ibana disi mattat haluaon diakkana pai mai mahon ibana. Kita simpan. Oke, sudah selesai kita baca Hebrew 1 sampai 28. Sekarang kita periksa ulang mulai dari awal. Hebrew 9 ayat 1. Asa adong donian nang di na parjului akka uhumni parhaladoon rodi jorona marrumang tanoon. Ayat 2. Adi paulido inganan julu-ului di bagasan ido parpalituani rodi meja dohot rotina marhadohoan idona margoar nabadia. Ayat 3. Alai dipudini ribbe padua honido inganan na margoar nabadia situtu. Ayat 4. Disido langgatan perdaupaan sere dohot poti parpadanan nanilapisan saluhut dohot sere di bagasan na do guri-guri sere namarisi mannai dohot tukot ni si Aron na martuburi ro di batu panuratan padani. Ayat 5. Jala di atasna kerubim di hasangapon na mangalinggumi lakkop paradengganani idang tarhatahoni saonari sada-sada. Ayat 6. Dungsongoni di pauli gabe manottong ma bongot ak
akka malim tu bagasan inganan jolo-joloi mangulahon par haladooni. Ayat 7. Alai tu bagasan na paduahoni holan situani malimido jala idang tarbahen somatat mudar si pelehononna alani dirina dohot alani dosa haotoon ni bangsoi. Ayat 8. Marhite-hite ido dipatuduhon toddi parbadiai pabuana so dipapatar dope dalan tu nabadiai saleleng hot dope jorona parjoloi. Ayat 9. Tudu-tudu tutikkion nuaeng ai dipelehon do disi silehon-lehon dohot pelean akkana sotuk pasonakkon situtu panggorani rohani na marhaladoi. Ayat 10. Akka si panganon dohot si inumon diragam ni paddidion sabing doi hatigoran ni sibuk akkana pinatikkon na paimaro arina patikkoson. 11. Alai rodo Kristus ibana do situani malim niakka parulian nanaeng roi jala nasahali ido dibongoti nasun badiai marhite sian joro naubalga jala namauli utus naso pinauli ni tangan nasosian panopaonon. Ayat 12. Idada marhite-hite mudar niakka habbing raduk manang anak ni lobu tung marhite-hite mudar na sadiri gabe dipatupa haluaon saliling-liling na. Ayat 13. Ay gari mudar ni habbing raduk dohot jonggi dohot lobu naong diparsirangongi dipistikkon tu akkana ramun makkorohon hayason ni sibuk. Ayat 14. Idalam tumakkasma mudar ni Kristusi payason rohamuna sian akka ulaon hamatean laho mangoloi debata si parngului ai dipeleho do dirina somarliddang tu debata marhite-hite toddina manotongi. Ayat 15. Jadi alanion ubahin nagabe pangulu di padan testamen nai baru ibana asa dijalo akan tarjui baga-bagai ima siteanon naso olo mubai dung jolo adong namate laho pasaehon akka pangalau sion wujudi padan na parjoloi. Ayat 16. Ayang goadong padan testamen ikon terdap mate sibahen testameni. Ayat 17. Adung pemate halaki asahot testameni ay datung margugui saliling mangulu dupe
nama bahasa. 18. Ainang padan na parjului marhite-hite mudar doi di pasahat. Ayat 19. Aidung dihatahon si Musa tu sardok na toropi nasatona mangihutton patiki dibuat ma mudar ni anak ni lobu dohot habing raduk mardongan aek hapas narara dohot limut isop dipispisma pustahai sadiri ro disadok natoropi. Ayat 20. Huhut ma didok on ma mudar ni padan naniaturhon ni debata dihamu. Ayat 21. Lausongoni ma dipispison mudari tujoroi dohot tu saluhut ula-ula nabadiai. Ayat 22. Jalahira saluhut nado diurasi marhite-hite mudar mangihutton patiki jala holan marhite-hite nama duruson mudar tulus hasesaan. Ayat 23. Asaikon songonido diurasi natiniru sian na di banua gijangi alai na di banua gijangi hian marhite sian pelean na umangat do. Ayat 24. Aidada bongot Kristus tu bagasan na badia na pinauli ni tangan gobaran ni nasitongi tung tu bagasan banua gijang sadiri do laho patuduhon dirina nuaeng diadopan ni debata umok kopita. Ayat 25. Idada laho mameleho dirina jot-jot songon situ animalimi nama bongoti na badiai jojor taon marhite-hite mudar ni naleban. Ayat 26. Auti ikon jojot ma ibana marsitaonon olat ni hau ojak ni hasianganon asa sahali do gabe patar ibana di ujung ni akka arion laho pasohoton dosai binahen ni na pinelehon nai dirina. Ayat 27. Songon na ape tujolma mate sahali dungi uhumi. Ayat 28. Songonido ng Kristus naung sahali di pasahat laho mamorsan dosa ni natoropi alay padua halihon idada ala ni dosa taridama ibana disi matat haluaon diakka na paimaimahon ibana. Oke, semuanya sudah benar kita tulis. Kita sudah selesai menuliskan Hebor 9 ayat 1 sampai ayat 28. Dalam streaming selanjutnya kita akan mencoba menuliskan Hebor 10. Saya Titus Polikarpus Surung Simanulang. Sampai bertemu